La ĉefa interfaco de la komputilo montris la piktogramojn de 12 gravaj programoj. La flava kaptito, kiel bona komputilisto, tuj rimarkis, ke la unua estas ankaŭ la plej grava, tia de la komandlinia interfaco. Kaj kompreneble, li tuj uzis ĝin kiel frenezulo. Command linea interfazzo estas... sed ne. Io verŝajne ne multe interesas vin. Mi estas certa, cara spectanto, che via unua pridemando estas... Kiel diable la captito povus uzi sian computilon, kiam li apenao havas manoin? Kiel li povus taipi, au altclaki, usante tiuin spezoin de malbelegai stumpoi? Iam estas tempo por filosofi iomete, cara spectanto. Diru al mi sincere, kiam vi estis bebo, kai comencis movi via in fingroin, ĉu vi havis la plej etan ideon pri mekanismoj de nervoj, muskoloj kaj tendenoj? Kompreneble ne. Vi nur volis fari ian movon per viaj fingroj, kaj ili tuj moviĝis kiel miracle. Bone, por la captito estas simile. Kiam li volas tajpi, la literoj aperas miracle sur la ekrano, kaj eĉ kun esperantaj ĉapeloj. Kiam li volas movi la musmontrilo moviĝas per si mem, kaj eĉ, kiam li volas, ke la komputilo estu fermata, hop, ĝi malfermiĝas kiel miracle. Ne forgesu la saĝajn vortojn de nia kara Zamĉo: kie estas volo, tie estas vojo.